Me a lechub e ng kmal merek el chad, e ak kmal mereng a suliu el kuk mo sebeched el mo dmak er tia el ngii a program er a Kausisechakl. Di ua ikel bek el program er kid er a sel ta el kemei, ng ngar tia el co-host er a program, Joel Teriong, Mister Aidung, Ngirmang, Moses Uludong. Kid a kmal kora ngeltengat el kmal betok a tekoi er a beluad el dosaod, ng di sebechel a Mister William Ngiraikelau, el ngii a chad er a board er a Board of Trustees er sel Civil Service Pension Plan. El sebechel el obengked er tia el program er a. Kede mo muchel er a program, di ua bo domuchel e di bo kureng er a kmal ungil el sils er a omereng el saul. Mo er a rebek el chad, wherever you are, enjoy and be safe. Olai, mo muchel er a program er kid. Me kede kora oba se kid el kora ngar er a background. Mister Uludong, ak nguu tia el meskau, me ke kora mo kot el kora mo mechelii a program er kid, e merekong e kede merael el meliuekl a bo lemerek, e ak nguu tia el mesa Mister Ngiraikelau. Me a dam e knguu tia el techall e kmal, tia el sils el bo kusoak el nguu tia el techall e kmal mereng a saul. Er a kot el mereng a saul er a Rubak, me a saul el mo er a rechad er a Belau el rokui el kuk mlo sebechek el mo dibus el ngar er a ta el buil el ukeruul, e tia el program a melemolem el ngar er ngii, el orrenges. Me ak kmal mereng a saul er a dirrek el mo sebechek el mlo suobel er tia el ngii a mlo merek el tekoi el dimlak kudengei el uaseng ng kuk mla mo smecher a hachai di renguk, me te mlo lilia a chimo er a stent, e ak blil er a stent er a meltemall me te di mle repair. Te di ruum, ng mla mo ungil me chelechang ng eight a stent el ngar er a chelsel a heart er ngak. Me a rengum er a Idung a toktang er ngak el mo er ngak el uase, next time el omei ke mo er a Menaita. Ke mo open heart surgery me ng diak lluut el mo er a isei e ng telkib el mla mo beches a remurt a rasech er a bedengek er chelechang. Mo vegetarian. O, me ak kmal mereng a saul er a Rubak el mlo sebechel tirke el chad el kuk mla oldars a nglunguuch el mer ngak me ak mlo sebechek el suobel. Me ng chelecha el sils e ng omereng el saul er a Belau me kede mereng a saul er a tia el beluad el mlo duubech el mei me kid el mlo chad er tia el beluu. Ng tokubets el beluu er a Rubak el beluu, tia el beluulechad el ngar er ngii a kede mekesai el chad e ng mera el ngar er ngii a kuk mondai er a kuk sesei el kuk a metacherbesul er a klengar er kid me a beluad me kede mesaod e mesmechokl. Ng di sel domes er ngii el kuk nguu el mo mes a beluulechad el rokir e kede sebeched el uasei kede ta er a ikel budech el beluu, e klebokel el beluu e ungil beluu, me ng ungil a klengar er kid me kede tia el program el ngar er ngii a techall er a mimokl el kabelment el sebeched el mei e kmo uldesued e kmal klou a ultutelel a ngar er ngii a llemeltem me a klisichem el mo medengei el uasei ngera ngar er ngii er tia el beluam. Me ke mo ousbech er ngii el mo rullii a klengar er kau me a klengar er a Belau el mo ungil. E dirrek el otobed a uldesuem el kirel. Me ng sei kid a kede ngeltengat er chelecha el sils ngka el ta er a meketeketang el mle a chimo er a klou a ultutelel el tekoi el uai a ltelemall er chelecha el delebangel er ngii el tekoi er a pension plan, me kede mereng a saul el mlo sebechel ngka el rubak el mei obengked, me ak di nguu el mo er sei kid e merekong e ulutii tia el olbiil me ng. Saul, Mister Uludong. A mera el tekoi, welcome back. Kora mlo er ngii a telkib el taem el mlo diak mngar tia el program. Me aki kmal kora nguu a rengmam el kau tia el mla mei, kora kmal, er a bo er a Idung a se ngka el rubak a kora kmal mla eleleu me ng. Aisei. Okay, me a da, a lua sei kid e, Mister Ngiraikelau, ngak a kede nguu a program me ak mle introduce er kau el Board of Trustees er a Civil Service Pension Plan. Me ng ak medengei el uaseng, se ng ta er a issue el di a dengar er a leadership me te mesaod er ngii, me a rechad er a beluu me te mesaod er ngii, me ng di kuk tia el techall el meskau, me kuk bo meskid sel kuk sebeched el kuk kora update, el sebechem el kuk kora provide er ngii, me te kora rongesii, e de bo er sei kid el topic er a discussion. Me mesaul e Kambes, e mesaul a Joel me a Moses, ak di merekong e ng kliu ng diak a toleko dui le ng kede mo kuk mo mecheuid. Me ak kmal mereng a suliu el mlo sebechiu el invite er ngak me ak mei. E ua ikel bla ledu a Moses er chelecha el sils e ng omereng el saul er a beluu er a Belau me ak mo nguu tia el techall e mereng a sulir a rokui el chad er a Belau el tir a kiei er a chelsel a beluu er a Belau me a rengar er a ikrel Belau el kirel tia el beluad er a beluu er a Belau. E bo kumuchel er a tia el talk show, kmal soak el di mo omechisi el uasei tia el program er a Civil Service Pension Plan er a beluu er a Belau, domekedong er ngii el uasei ng retirement program. Ng kmal ua ngera status er ngii er a chelecha el sils. Chelecha el sils e a udoud er a pension plan el ngar er a investment er a beluu er a Merikel a ngar er a 22 million me a derengel. 22 el million me a sesei el derengel. E tiang a tilobed er a locha ta el sandei er a mla me mong. E aika el udoud a ngar er a makit me ng diak dodengelii a mla mo telkib el mo er bab a lechub e ng kuk mla mo telkib el mei. Ng di sei kid a klungel a udoud er chelecha el ngar er a pension. E a belsel tia el program a chelecha el sils e ng ngar er a 200 me a derengel el million. A le kmo msodii a belsel tiang e se mo ulemedeklii e de ua tuobed a delebenged er ngii el uasei. Sel bo dul el uasei ng ngar er a 200 el million a belsel tia el program. E ulekum chelecha el sils e Moses e kede mo stop er tia el program e uasei kede mo luut a ududir a rebek el chad. E aike el 22 el million el ngar er ngii er chelecha el bedengel a udoud, e ng kired el osiik a ngar er a 200 me a derengel el million el mo oldak er sei kid e kid a sebeched el oluut a ududir a rechad el mla retire me a rechad el oureor er chelecha el sils. El uasei aike el udoud el mla lechoit tirke el chad el mla retire, e ousbech me tirka el chad el oureor er chelecha el sils, aike kid a 200 million a bo deharau. Ochoi. E ngii a, e odak er aike el 22 el million el ngar er ngii el udoud el ngar er a makit, e ngii a mo sebeched el harau er tirke el retirees er chelechang, me tirke el oureor er a kabelment er chelechang. Le tirka el oureor er a kabelment er chelechang, aika el ududir a lolab er tia el program el kirel el ududir er a ta er a klebesei sel bo el retire. Ng di chelecha el bla bo lengesonges a udoud, e aike el ududir el lolab el mei me er tia el program a lousbech er chelecha el harau er tirke el kuk mle retire er tia el mlo merek el buil me a rak er a mla me mong. Me tia el uchul me leko er ngii a kuk betok er a iosang er a Belau er a eru el rak. Ng uaisei. E chelecha el sils e tiang a llechukl er a buk er a beluu er a Belau el belsel a beluu er a Belau. Okay. Tia el 200 me a derengel el million. Me sei kid a kmal soak a bo lodengei er a rechad er a beluu el uasei sei kid a deruchellel tia el pension er chelecha el sils. E ngar er ngii a mla mekedmokl el omesuub. Rechad er a Olbiil er a Kelulau a oltobed a udoud el mei meskemam e uasei mrellii omesuub el kirel tia el program. Me a kirir el omesuub me ng locha ngar er a eru el rak er a mla me mong e ng mle omesuub me a ngiluu el mesterir a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Le Olbiil er a Kelulau a ngar er a chelsel el meruul a llach. Me te ngiluu el mong e a lak cheleuid e ng locha tang eru el rak er a mla me mong e te mle introduce er a bill er a Senate el try el melodech er a teletelel tia el pension el uasei ng mekerang e kede ngodechii me ng mo sebechel el mekekokiu el di ngii el merael el mo ungil er a ta er a klebesei. E ng di mle medechel el mo lmuut er a eru el sandei er a mla me mong e a rechad er a board er a pension a ulengit el mo meet er a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Me se er a Monday me a lechub e ng Tuesday er a last week, e aki ulemeeting el obengterir er a sel mechut er a Olbiil er a Kelulau. Me se er a kim kot el omuchel e a bo longedecheduch a chairman er kemam e ng di mle beches el kmo er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei a pension plan a ousbech a udoud er chelechang. Me se sei kid a ongtimam el mei er kemiu el uasei aki ousbech a udoud. Me aki mle chedecheduch el mo el mong e se er a ki bo merek el ngar er a meeting, e te mlo tebedii sei kid el uldasu el mo llach el nguu el meskemam e ngar er ngii a mle babier el uasei mo tia el eko mo omes er ngii e answer aika kid el question el ki bla beskemiu. El mle kiram el orreched el answer, ng di chairman er kemam a dilu er tir el uasei ng diak el, aika diak el beot el tekoi me di mnguu el meskemam er chelechang me dul uasei eru el sandei e beskemam a ngerel. Ng di kemam el mo meruul el oeak a sel ungil er kemam e mo meskemam. Le ng kemiu ng kiriu el answer a lechub e ng Olbiil er a Kelulau a tir a kirir el answer aike, osiik er a solution. Sei kid e Moses a, kemiu a ka dirrek el mla chad er a Olbiil me a Joel me ng mla chad er a Olbiil. A ngercheled a rechad er a Olbiil er a Kelulau sel ngar er ngii a bill el tuobed er a ulaol er a kot el omenguiuel el kengerir a kot el omenguiuel el assign er ngii a president me a lechub e ng speaker el mo er sel committee el kirel el oungerachel er ngii. E ng sei kid el committee el kirel mo dengchokl e osiik. A lsoal e ng meruul a public hearing, meluches el mo er a rebek el chad el uasei, ka mo ouchais el uasei tia el uldasu el mo llach ng ua ngera kuk uldesuir el kirel. Me a lechub e ng di uaisei e sebechir el otebedii el mo llach. E ng uaisei. Otebedii el mo er a ulaol. Ng di sel sorir. Me ng sei kid a teletael. Me kemam a te mla meskemam sei kid el tekoi el uasei bo m-answer aika el. Me aki oureor er ngii er chelecha el taem. E tia el kuk mlo merek el ongedei el ureor, e ng kuk mla er ngii a tekoi el mei er kemam el uasei te ngar er ngii a rechad el ngar tia el uaia kuk longetmokl er a kora uldasu el kirel a pension plan. Kuk ta er a ureor. Oi. El dirrek el uasei te mekera bo el kora reform er tia el. E aki bong e a ta er tirka el teru el chad, a ta er tir a ngike el chad el ki bla mhire er ngii el mla er a Singapore el mirruul er sel kot el omesuub. A ta er tirka el chad, me a lmuut el chimo er a rechad el, me te mle teru. E ngka kid el, me aki mlong, me a rechad er a Olbiil me te mla er ngii. Me te uluuchais, ngka el chimo er a rechad a uluuchais er a teletelel tia el defined benefits el dengar er ngii er chelecha el sils. E ng uluuchais er a teletelel el uasei a lsekum kede mo mengetmokl er tiang, e ngera me a ngera me a ngera a teletelel a bo doruul. E ng ngar er ngii ngike el chimo el kuk mlo mesaod er a defined contribution, sel kuk beches el doltobed er ngii. Oi. Me ng di aika el teblo el klalo, aika el teblo el kakerous el plan, ng di ng diak el sebeched el rullii a chimo er ngii er chelechang e a lsekum kede meruul er a sel DC plan, defined contribution. Ng diak el sebechem el di rullii sei e mdu el uasei ng diak, tia el defined benefit a kirel stop. Le sel 200 el miliol el blals, se kired el harau er ngii. Belsel Belau. O, belsel Belau. E plus e tirke el chad el ngar er a defined benefits er chelechang, el tirke el melai aika el benefit er a bek el buil a kirir el melemolem el melai aika el udoud. Me te di melemolem el ngar er a defined benefits. Me even e kede remuul aika el teblo el ikang, ng di ka kirel dmak el teblo el oureor, el di merekmo tirke el rokui el chad el ngar er a defined benefits a mad el rokui me ng mo diak a rechad el ngar er a chelsel sei kid el program, and then e ng kuk di mo defined contribution. Ng di ng diak el sebeched el di rullii a defined contribution er a chelsel sei me ng uasei a defined benefits a mad. Le ngar er ngii a belsel, me a rechad el ngar er a chelsel. Me ng aikei kid a uaia el kora uldasu el uasei kede mekerang e reform er tia el tekoi me ng sebechel diak el mad. E melemolem el mera el mo er a Belau. Ka kuk clear tiang. Ka bo. Ke mo dulii a diak el mad. Tiang me tkung. Tia kid e Joel a lekok melekoi er ngii. El a sel 22 el miliol el udoud me a derengel el medechel. A sel bo momes er ngii e sel mle kot el omesuub el mirruul, e te uasei ng ngar er a 5 el rak el mo bedul 6 el rak e tia el program a mad. El a chelsel se tirke el chad el bla kulekoi er tir el uasei aki mlo omes er tir. E te uasei tia di ngar er a ta el rak el mo er a edei el rak, e eua el rak e mad. A lsekum a kabelment a di chelellakl el diak lokerang. E di ua ikel kulekoi el uasei, se er a kim kot el mo er a meeting kemam me a rechad er a Olbiil e a chairman er kemam a di mle kot el mengedecheduch e uasei a plan a ousbech a udoud. Me ka hale mo, me tia el mekerang, hale mekerang e mad, e a lemad, e ngera me a temall. Chelechang e Moses e ak kmal beches el ouchais. A rechad er a board er a pension a mla rullii a policy er tir el uasei sel sekum a ikel udoud el ngar er a makit a hit er a 18 million, e aki stop er a el harau er a rechad. E sebechel drop. Er a 22 million. O, oi. A makit a lsekum mo oldengeleng, me a ngmasech e ngmasech. A dang. Ng di kemam a rullii el uasei a lsekum a udoud a hit er a 18 million, e aki stop el diak, mo diak ki pay a benefit. E merekong e nguu tia el udoud el 18 million el nguu el msa a kabelment, le tia klokl a kabelment. Me ng either ng mo er a under a receivership, me a lechub a president me a rechad er a olbiil a mo decide el uasei, oi, kede mo el harau er tirka el chad me kede, te mo oltobed a udoud el ua ia aika el budget er a bek el rak. Otobed a budget, a udoud el mei el oldak er tia el 18 million, le ng still e kede dirk harau er tia, ng kired el harau er tia el 200 million el blals. Ng di sei kid a ki mo omes er ngii e kemam a fiduciary, kemam a diak el kiram el di omes er tia el klalo el mo me a ongit. Uaisei, uaisei. O, personally kom mla. A dang. Me a uchul me sei kid a ki bla mdecide er ngii el uasei sel hit er a 18 million tia el udoud, e kede stop, freeze a loltobed a udoud. Alii, aika el udoud a mo er a tirke el retirees el ua ikau. Ng mla harau. Ng diak, me ngak a dirk mo melai er ngii. O, me tirka kid el kuk tirke mengiil el mo melai er ngii. O, o. A tirka a mo stop. Ng di tirka kid el dirk oureor a melemolem. Me sel bo, mla mad e tir a dirk mla udoud. A dang. O, me sel bo el stop, e ng tela el, sel bo lak mo pay me a rechad. Ng tela el di sel udoud er a ta el rak, e tela el di sel er a ta el buil, a mo diak el bo er tirka el chad. Chelecha el rak e, chelecha e Moses sel lulekoi er ngii a Joel er a dekot el omuchel el uasei ng ngar er a 10 el mo bedul a $11 million a udoud el tuobed er a ta el rak er tia el program el mo er a economy er a beluu er a Belau. Mo er a bek el chad el mesuk. Oi. Sei kid a mo di, a mo stop. Me el ta el million er a ta el buil. Oi. Sei kid a mo stop el udoud el mo diak el bo lururt er tia el economy er a beluu er a Belau. Olek, olek, olek. Ng diak el kora, tia diak el kora ke tela a omskur. El a kuk tirka harau, kuk tela el harau. El a tirka kid el harau er a bek el buil a ngar er a kmeed el ngar, mo kmeed el ngar er a eight. A 800,000. Or little bit below. Le ng sei te melemolem el harau. E a dang, le tirka oureor er a bek el sils. E tia el llach me ng kirel di harau. Tirka kid el oureor er chelechang el dirk ngesonges er a okolem a rekrir. Tirka a dirk melemolem el harau. El ua tia el kulekoi er ngii. Tia el 200 el miliol a udoud a kired el harau er ngii. Me ng tirka kid el oureor a kirir el melai a udoud er ngii el harau er tia el 200 el miliol. Me ng tirka el chad el mesuk er tia el udoud er chelechang. A kuk bo diak lolai er ngii. Mo er ngii a mekemad. E a dang le kid, tia kid ki mo lekoi er ngii el uasei sel reach er a 18 e aki stop. Kam imagine a bla bo el kirem el mla retirement el stop. Mo er ngii a mekemad. A ua, mo er a idung el melai a ngar er a kmeed el ngar er a 2,000 er a ta el buil. A mo diak lolai er sei. A mo diak lolai er sei. Me a ua ikau er chelechang. Oi. Rokui el chad. Rokui el chad. Tirke el kot el chebuul. A rechad el omuchel er a retirement er tir el survive. Uaisei. E kid el rokui a ngar er isei. Uaisei. Sel bla mretire el mla mo okolem a rekil. E te mekesai er a rechad el mle retire a melemolem el kuk mo osiik a ngodech el ureor. Me ng meringel sel lolekoi er ngii a rebo er a idung a mera el tekoi. Tirka el chad el melai er tia el udoud a chelecha el sils a lousbech er tia er a rokui. Uaisei, uaisei. A delengcheklir el mo lmuut er a siukang. Uaisei, ng diak, aika el kemeldiil me a ngerang. Ng di ta el tia kid a lousbech er ngii me a SS. Me ng di soak a bo lodengelii a rechad el tir a dirk oureor er a kabelment er chelecha el sils el uasei, kemiu a kired el kaingeseu, e kom mengedecheduch er a resenators er kemiu, me a redelegate er kemiu, e dirrek el mengedecheduch er a president el uasei, kemam a ta er a klebesei er kemam a lemad tiang e ng mo diak a. Ka me clear tia el ker el ng mla er ngii sel hearing er kemiu el omtechei er a resenators. E sei sel tirkang a di mle record er ngii, dimlak a ta el besa er ngii. Last week. Sei kid e te mlo uaisei, sei 8, ng mo ngar er a 18 million e te stop. Sei kid el ika se mal. After sei ng ngera mla duubech. Di le aikid e Kambes, ua ikel kulekoi el uase, se er a ki bo merek e te milskemam sel uldasu el mo llach, el mla mo tang e eru el rak er a lobang. Reform. Ak di ouchais el uase ng mirruul er ngii a former senator Isoisechal. O, e sei kid e ng medechel el mo lmuut er sei kid er a ki mo meeting e te mlo rousi me a ngar er ngii a chimo er a babier el ulebengkel el uase, ng aika el ekong e answer aika kid el. Kemiu a answer. Kemam a leko ki mo answer aika. Sei kid a di mle chimo el uai a bla lemekedmokl er sei kid er a ki mo meeting e bo lodengelii tia el ki mo ultebedii el uase a 18 million a ki stop. Sei kid el mei er chelechang e ng dirkak a ngodech. Mo er tia kid el kuk mlo merek el ongedei el ureor e ki meet er tirka kid el bita el blai el obengterir tirke kid el teru el chad. Expert. O, e ngii a dirkak a ngodech. Okay. Ka le kuker kau, ngak a medengei kau, ka mekngit a ngerem el chad. Ak omes er kau sel mo er a obis er a buai me aika ke di omuchel a tu. E kau. O, ng diak, me ka le kuker kau. Kid a rechad er a Belau, tia kser kid me ng diak do. Kser, kede kot el meduch er a rechad el mo lmuut er a rechad er a Belau a ngerachel, el melekoi a mondai, me sel bo, se tia telemall, tia mekerang, e sel bo el uase, me ka bo ochotii a solution. E te ngar er a, e merekong e te melibek er ngii. Kumes er tia kid, a rechad er a Olbiil a kora ngar er sei kid el mo, e meketeketang el uaisei, kired el change er ngii. Me a question a uasei, ka bo mngera solution, kede mekerang. One, two, three. A lsekum ke chad er a Olbiil a kulau, e ngera a kirem el rullii. Kede ngar er a solution, e lam, diak de oi. Diak de kulau me te melai. Moses, ng ua ikel tilu. Se er a ki mo kot, ki bo mo meeting el obengterir er a 2 weeks ago. A tekingel a chairman er kemam er se er a ki mo kot el omuchel e ng kmal di mle beches el kmu er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el uasei, aki ousbech a udoud. Which is ng kirir el olab a udoud el omelechad el program. Se ngar er a 3 to 4 million dollars er a year. Oi, stopgap. 3 to 4. E a kumdasu e ng kirem a 3, me a 3.5 el mo er a 5, let's say, mo 5 million. Sei kid a kot. Le ki dirrek el uluuchais er tir el uasei a reform a sebechek kom di meruul er a llach, le tia kid el introduce er a 2 years ago, ng ngerang e tia kid el, e kom di oldechelakl er ngii e aki stop er tia el program. O, le kemam a bek el buil el ki mekerang. O, le kemam a bek el buil el ki mekerang. Alii, chelecha el medechel a lmuut el one el ki bo moltobed a udoud e ng end er a December 15. Me ng diak ki modengei el uasei, ng mo telang a udoud el ngar er ngii, me ng mo telang a ki mo withdraw. Di kede kom ousbech er a ngar er a 4 to 5 million dollar el stabilize er ngii. Stabilize er ngii er a whole year, me ng mo diak ki mo withdraw er sel udoud el ngar er a. E sei kid a dolengit er ngii er a government. Sei a ki mo olengit er ngii le ng sei a immediate. Me ka le klut el oker er kau. O, a klut el oker er kau. Me kom lak mo er tir el uasei, tia kid me tia kid me tia kid el rael a sebechiu el oeak ngii e ng mo udoud el tela el meskemam. Exactly. Le tirkang a dikea el sebechir el omdasu el mla bo lerellii er a sengkio el mera el mei. Te mla medakt el mekabs, ng diak mnguu a solution el mesterir. Me a lsekum te mong e mekabs e te uasei, te chad er a board a dilu er kemam. E Moses, tia kid el kulekoi er ngii el uasei aki ousbech a udoud. Sei a number one. Ng diak el enough. Kom ousbech a udoud, e ngar er a udoud, e sebechiu el mei kemiu el chad el olab a oungerachel a udoud, a Olbiil er a Kelulau el meskemam. Le tirka el chad a dikea el sebechir el omdasu, e le mdak er a sengkio el mera el mei, e dirkak el ruul a reform, e dirkak, bo kuk mo er se kid, e a kumes kid, ke di ua, e le ua tia el, te ouchais er kau. E mera el, e le ng ngar er ngii a kora tekoi el mera er a beluu el uasei sel ng di bekii a beach el mong, e te kuk di bekii. Kid tir a bo dosebek er ngii. Kid tir a bo dosebek er ngii er a delongeled, a uchul me ng mo diak a, ng diak a meruul e tia el program a di mera el mong. O, e le ng ouchais er kau, a betok el chad el olab aika el obis er a buai. Toltelechakl er kemam a rechad er a news, sel ki mo oltobed aika. A lechub e te mei el kmo me a se ka mo ouchais, alii, te chad er a Olbiil er a Kelulau, el se tia kid a mondai el ko mekerang, me a president a mekerang me aika, e tia kid a kirel meruul, mo tobedii er a news e mo olsang. E a ngera me ng diak mrellii me a kuk di oltobed a news e meruul. Aika kid, aika, me ng di osisiu e Moses. A kumdasu el klou a belkul. Sei kid el er a uasei a eru ngii el rak. Eru ngii el rak a kmal kmeed el taem. A lsekum ke mla mo Kede di meruul a reform e hit er a aika. Me ke mla retire me ke ultuil er a klengar er kau er aika kid el mekekerei el tekoi. Ududem er a bek el buil. Ng diak a ngodech el kerrekermem, ng di ke hire er kau le ke mla mo merek el oureor. Ng uaisei. Ikiu el meloched a 10 el miliol er a ta el rak el mo chad er a Belau, Belau a mo er ngii a mekemad er ngii. Ng uaisei. Se ngak a mla metal el kisa a Belau el mo er ngii a mekemad er ngii because ng mlo diak a, mlo diak a udoud, mlo diak a udoud. Se ng klou a belkul tekoi a uchul me ng mle ungil a le mei kal smodii tia el. Uaisei. Le bo dodengelii el rokui. Ng diak le kede di omiang, e diak aika, a le ngar er ngii a solution. A uchul ak melekoi er a se er a 2021, sel savings er kid el mla er a Merikel a silechesokl el mo ngar er a 300 el miliol. Me a 8% tia kid el program, me aike el program er a Cruz, ng diak a mei mnguu a 50 el miliol el otebedii el solve aika el problem er aika employment, me aika el problem er a SS me a pension. Ak diak aika, diak el sebechel. Er a tia el FY 2024, ng dimlak a allocation el mo er a pension plan. Pension. Aike el previous el budget a mla er ngii. Le ng se er a ngar er ngii a budget deliberation, especially a Senate, a dorrenges el uasei te project er a ungil rak er a retourist. E sel mei a retourist e ngii a soiseb sel PPEF, e a percent, a kmo ng 12.5% er a PPEF a tuobed el mo er a Olkesiu. Ng di ng miltemall. Ia, el a sei a sel $100 a mle kot el kudmeklii, e a $25 out of sel $100 a mle kirel el mo er a pension. E dirkak lomuchel a klisichel, e te kuk change er ngii el mo, ng diak, change er ngii el mo 12.50. Instead er sel 25 e ng liluut el meriou. E merekong e ngar er ngii a ikel remittance, sel bo doldurokl a udoud el mo er a outside, e ng dirrek el ngar er ngii a percentage er ngii el mo er a plan. Ng di ka a mekekerei el udoud el diak a ngera el sebechel el rullii. Me a kerim e Moses a sel kuk te nguu el mer ngak, ng diak tung tia uldesuel a cherrengelel a board er a pension. Ng kuk di ngak. E ng sebechek el uasei, kid a tia el mlo merek, el chelecha el mlo merek el FY 23. E ng mla er ngii, e te uasei ng ngar er ngii a 7 million me a derengel el surplus. El surplus. Uaisei, uaisei, uaisei. Me a lsekum a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a president a mla mo medengelii tia el tekoi, ngera me ng diak el sebechir el otobedii sel udoud. Otobedii a, me a lak el ngii el rokir, ngii di kuk lotobedii sel ki mo olengit er ngii el ngar er a 3.5 el mo er a 4.5 million el nguu el msa. A dang, di el a lsekum te otobedii el mo, ng kuk di el a kuk next year, kede lmuut el mo ousbech er a osisiu el amount. A dang, me a uchul me kede melekoi el uasei, te otobedii e mo rullii tia el ngar er a budget el, ng sebechir el rullii el uasei tia diak el lapse el udoud. Uaisei. E le ng sebechel el rullii er a llach el uasei tia diak el lapse. E ng sel lebo er ngii a budget e ng diak losebechir el mo merutech er ngii. Bela, tirka el chad er a Olbiil el mo omes. Ka le klou, ng diak a ngodech el rikuts, me a ngodech el rolel a udoud el dodengelii er chelecha el sils. A di ta el rolel a udoud, a dodengei el uasei ng ngar er ngii a ududed el ngar er a savings er a Merikel, e sei. Uaisei. Me ak mei er a 300 million, e ng ngar er ngii a 100 million me a mei er a beches el udoud er a compact. Ng diak mnguu a 100 million er sel nguu el, ikang, le tiang a kuk ruebet, ta el sel kulekoi er a 2021. O, le ng mlo 300 million, a kuk se diak mnguu a 500 million. O, e a kuk next, e ng drop el me ngar er a 248 million me ak mo. Ng diak el make sense er tia el ngar er ngii. Ng uaisei Moses, e a ilecha el molekoi, a ilecha a kmal ngar er ngii a klisichir er ngii el meruul. Uaisei. A rechad er a Olbiil me a president, kid a di ngar er a ikrel, me kede di mesaod aikang. Ng di ng diak a klisiched el mo meruul aika kid el tekoi. Me ng diak me a board me te uasei a lsekum ng kuk mla mo menguiu el di ka sebechir el mesang, e aika kid a one, two, three, aika kid a source el sebeched el ikang. Sei, di kbeskau, le mle dibus. Te mlo er a Olbiil er a Kelulau el kmo aika kid el rokui el uchul me soak el mengkang. E a rechad er a Olbiil er a Kelulau a di rirrenges, e kuk offer sel TV er tir, me ng diak de bo dodengei er a beluu. E tir a medengei. A mla ulekedul el bangkal mei. Aike el mildu el mo er tir, be mildu el mo er a beluu, bo dodengei er a beluu, el uasei tia di medechel eru el rak e ng mad, e tir a oba a kiis. E sebechel di ta el rak el lsekum ng ruebet a ikel 22 million el mo below er a 18 million, e te stop. Exactly. You know, a kumes e ng they're running against time. A reform a bla, ngka kid a Mister Ngiraikelau el uasei ng ngar er ngii a reform, a re expert a ngar tiang me te meruul er ngii. Sei diak dodengei el uasei se ng ngerang e ng mo tekoi. E a bo el tekoi e ng dirk mo er a Olbiil er a Kelulau. Ng diak dodengei sel process el uasei. E diak sebechem el force er tir e ng tekoi er a Ng uaisei. They are working it. Chelechang, tirke kid el teru el chad el ki bla er tir el bitang. A mil se er a louchais er kemam er a teletelel aikang e te uasei. E aki somam el uasei. By October 1st er a 2024 e tia el reform el bla el kengei er ngii a Olbiil er a Kelulau. Ng di te uasei ng kirel a rechad er a board me a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mo kongei er a chimo el uldasu me ng mo sebechir. Ng di tilechang kid el dolekoi er ngii el uasei a reform a diak el mereched. Ng diak dodengelii el uasei ng ua ngera timetable er a rechad el supplement e. O, ng kired el supplement er ngii e mengiil er a reform el. Me ka hal. Again, ka me de bo er a solution e tirka el dirrek el dikea el sebechir el omdasu a besul omdasu. Chelechang, ngera me ng diak el sebeched el kuk longasech a contribution. Tirka a part er a reform, part er a reform. A da me ak kmo se sei kid a longasech a contribution, e merekong e desiik a udoud er aika el osiseb er a chelsel, sel me tuobed er chelechang el omdasu, ng diak el sebechir el recommend el solution el mo er tir el 1 to 5, el uasei, aika kid me aika kid me aika kid a solution, dosiik a rolel. Alex, update er kau. Already ngar er a babier, ngar er a Olbiil, el introduce er ngii a Senator Isechal. E te orreked er ngii el me tia el mo merek el Sunday. Aika ngar er ngii sel, ng di tirka diak lodengei el uasei ng techa oungerachel er ngii, me sel di mle kldou el menges a ochorir er ngii. Ng Isechal. Me tirka a medakt el oba el mong e le te meduch er a ngau. Te osiik er a mo mengelim er tir, maybe tia kid el omesuub, ng ngar er a Uaisei. E a le kbeskau, kede ak mo dmu er a board me a SS me aikang e te tir el kmo se, a le kuchais er kau. Tia se a rellii er a 87, ngak a ta el mo testify er a Olbiil. Uaisei. Me a Senator Sugiyama, a John Sugiyama a mle senator. Me chairman er a committee, me ak kmal dilu er ngii el uasei, you know, sel kumes er tiang, e tia kmal di osisiu a moktek er a pension me a SS. Ng di mo mengedmokl er a chad er se el bla leretire. Aika ngera me ng diak mo dak el mo chimo el system. Me ng bo lak el two administration, e chelecha el sils ak mle find out el uasei a cost er a administration er a SS me a pension a over 1 million. E a kumes er tir el di merael el ngar er a meeting er a ngebard el kmal spend a udoud, e a olengeseu a uasei, ng ngar er ngii a ongdibel er a Huribing se 85 er a month. A leko te dirrek el ta el suk el chad er a Belau el mlo mesaod a udoud er sel kuk se private entity. A uldesuek a uasei, aika ngera me ng diak el sebeched el kmal mei solution el combine aika, me le bo er a private sector el mo soiseb, ng dirrek el relief er tiang, e telkib el ongasech. Aika, me ng diak de besterir aika. Diak, medengei el uasei. Moses, aika a ngar er ngii. Tia el tekoi er a private el mo soiseb er tiang, aki dirk mechad er a Olbiil er a Kelulau. E ng tilobed er a ulolel Olbiil er a Kelulau el uasei, ng ua private el nguu el osisebei. E aika kid er a lemedechel el me lmuut er chelechang. Me chelecha se er a sel lomesuub el milkedmokl, me ng dirrek el mla er ngii a millekoi el uasei, kirel sebeched el otur a. Ng di tia el kuk meeting el mla er ngii, tia el mlo merek el ongedei el ureor, e tirka el chad el mla er tiang a uasei, ka me bo de solve er tia el problem el ngar er ngii er chelechang. Er a uchei er a kuk bo mobang a ta er a tekoi el melsiseb er ngii. Le ng dirrek el longedecheduch er ngii a uasei, ng dirrek el aika el siobai a meringel er ngii a omolsiseb er tiang, e ng dirrek el te mo oba tia el udoud el oba el me meskid a recustomer. Le olsekum ng uasei, tia mo ngmasech er a 6% er a employer. E sel 6% a nguu el pass er ngii el mer kid, me tia el 10% el PGST er a ngklel a mo, me a uchul me ak mo omes a solution a uaisei kid, e mngai aika el savings er kid, el mei per se kid, el difference a lsekum kede odak aika el two system. I mean, aika sebeched, me ng diak el make sense a lsekum a 300 million a mechiuaiu er a bank, e 100 million a mera el mei er a next year. E kid a kmo se, do something, you know. Ng bebil er aike kid el umer tiang a lsekum ng mo er a private sector, e nguu a contribution er a employers el mo er bab, e mdu el uasei ng mo effective er oingerang, a lsekum tirke el private employers a mo pay sei kid, e sei kid el amount el nguu er tiang, el lolia sei kid, el kuk lak el affect er tir, so 1 or 2 years, e kuk mo ungil, me a ungil di, ngak a orrenges er kau. Ng mo ta er a me a tedobech el mo lekoi er a osisiu el tekoi diak a chad el ronges, a ultuil el merreder er kid a diak el rrenges aika el tekoi el dolekoi. Ng di uchul me ng soak el ulebangk el mei, e te di sel tobed er a ngerir a rechad el meruul er tia el udoud. Le ng a da, me a ulak ko se. Me ke di melekoi, di melekoi, di melekoi, di diak a answer er ngii. Me a ko se, omolekoi kau. Me kemiu el chad er a board e mle, sei a babier el mo outline el one, two, three, four, aika kid me a solution, e mrellii oingerang. Tia kid a source, e m identify le, kemiu a mla chad er a buai, kemiu a medengei tia. E m identify a source, e mle se mo olengit by December 31, e mrellii. Me a lsekum ng diak, mo olengit by March 1, a lsekum ng diak, by sengkio el sils, a lsekum ng diak, a daob, le ng mo diak el make sense aika el doruul. E kemiu a meduch, e kemiu a chad er a, kemiu a chairman, aika, me ng sebechir el meruul aika le ng mo diak el sebeched el di oked el omiou, e di olab el ikang, me te mo olterekokl er kemam a rechad el aika, kom di ngodech el di mengerodech, di mengerodech, e diak a bo el tekoi. A mengerodech, a omengerodech el siseb er a dengelir a rechad er a beluu e tir a mo sebechir el mengedecheduch. Kuk el beot a rengrir me di rrenges e dirrek el, di rrenges el choit. Ng dirrek el, di mo kabobou a usel. Ng di ngak e kemiu el rubak a kmal lorrimer a rechad a melai a udoud er chelechang, me a redirk oureor el melai a ududir el omdasu a melai er a ta er a klebesei. El uasei, me ng bo mongedecheduch er tirka el chad el dulutk er tir. Tirka dulutk er tir el omtechei er kid. Le ng diak el sebeched el rokui el mo er sei. I see. Me kede milutk er tir, me ng kired el sel bo er ngii a ua ika kid el tekoi, e kede mo, me kede melekoi er tir el uasei, kemiu a ki mulutk er kemiu el mer tiang. Me ng aika kid a uldesuam me kuk mrenges. A leka chad er a omenged e ng mera el mlo, a betok a ngker a mlo misel bo er ngii a chelsang e moldurech a rechad el mo er a. A lsekum te mo e metom e mei, e kede mekerang er tir. Kom lmuut el mong a lechub e doldurech a rebeches el chad el mo er a. Ia, a lsekum ke te mlong e fail e mei, uasei, oi. Ng diak mlo meses a eolt, ng mlo uchul e mekerang, e kede kmo el uasei, a klukuk e kom lmuut el mong. E a lsekum ng diak, e ng kired el mechar a ngikel er a mong. I see. Le ng di, Moses, ak kmal oumera el uasei a bo el ta er ngii a leaders er a beluu er a Belau. E ng diak el kirir el mechei aika el tekoi el mo muchel a meklou el mondai er a beluu er a Belau er a ngar er a medad. Le aika a mera el mla happen, a uchul me ng mlo er ngii a sel klou el strike er a beluu er a Belau. A udoud. Aika kid a mle mastang el sel. A uchul me kede melekoi el uasei. Ng kired el kmal mo kaingeseu. Tiang a mera el mesaul e Mister Ngiraikelau, le tiang a mera el ungil topic. Kid tia el ak medengei el uasei kid a ulekum kede lmuut el nguu a lmuut el ta el sikang el me tiang kede lmuut el diak a, lmuut el di continue a ki kmal di mereng a sulem er tiang. E ak medengei el uasei, ng aika el mla medung. E a rechad el mo mesa tiang a guarantee el chad el mo approach er kau, o de mo lekoi er kau, e dirrek el ngar er ngii a kuk mla open er a kuk kora tuang el sebechir a rechad el mo mimokl a kuk odars a uldesuir me a. Mesulang e ngak a kuk tia el lolekoi el Mister Toribiong el meskau. Ng diak ngar er a osisiu el pension plan, ak ngar er a osisiu el uldasu er a kabelment el omeob aika el tekoi el di diak bo el tekoi er a uriul. Especially tia el tekoi er a, kede omuchel er a tekoi er a Social Security. A tekoi er a Social Security, tirke el chad er a ngar er a mong el mlad er a kabelment, a rebechir a dirk mesuk a udoud el merek. E mera melengel, e ng mo ua ngak mo ngerang, te kuk rullii a llach, me chelecha ua ngak a kmad, ngak me a William a ki mad, e a rechemam a mla mo diak lola SS, e ng ua ki bla mkam el ngelak. Se mle iaksou er a kot el uchul a mla metemall. A pension me ng uaisei. Me a pension, me aika el rokui el bla el iaksou a government, me chelecha a uchul me ak bring aika el teblong. Se mlo merek el eru el sandei e ak mlo metik er tirke el meruul a babii me a malk el chad er a sers. E ngii a Sandy a chad er a sers me ak blechoel mesaod a tekoi er a sers er ngak me ak mlo. E le kede kuk mla rullii tia el Taiwan Training Farm el mo Taiwan Production Center, sel kumdasu. Le sel blil a babii el bla lekedmeklii er a Imeliik a dart $1.5 million project. Ng mo merek? A dang, ng uchul a babii er a chelsel. Me a ua Moses el kmal mechesang el klou el chad e omeka babii a mo diak el mo ta er a babii er ngii. Le ng kede kuk mla rullii tia el mle kirel el mlengeseu er kid el mo meruul a babii, el mla meruul a, mla ta er a babii me a malk me a ngerang me ng. E diak sel a training farm el ngar er ngii a ta el tela el malk, le ng mo diak el mo ta er a melked er a rekebliil. I see. E le kumes er ngii kid el mechas er ngak el ngar tia el bitang el olterau a malk me a babii. Kom medengei a competitor er ngii er ei, ng government. Me aika, e a government a olterau el $20 a chimo el bek, e ngii a olterau el 27, le ng mo er ngii a sal omechar. Me ngii a harau er a PGST a government a diak. Oi. E a harau er a tax a government a diak. Ak uleker er ngii a uasei, se er a doruul er a pension plan me a social, e kmal, kede ulemerot. Ng diak mobes, te mlo force er a rechad er a, ngar er ngii a rubak el miluches el mer kid el chad er a Weather Bureau. A mle chad er a federal government a se kemam a diak impart er tiang. Me a MOC me te mlo demand a se kemam a diak impart er tiang. Te mlo force er tir el se tia ungil er kemiu el bong. E le ng, me a di kulekoi er ngii a se government bo lungil el omes, e lak di satisfy er kid er chelecha el sils. Le ng kmal obengterir tirka sel bo lolterau a chermir el babii er a parking lot. A rechad er a babii te ko di olterau er a kul a rael el ko. E a rechad er a Taiwan a mla mekedechor a style. Sel mesang mo mekngit a rengum er a tia el ko mle, e le keseu er kid el meruul a malk a mla mle training camp el mla mo production center, tumid. Me a sales me aika di kumes e ng a government a diak el serious el omes er a kmeed el okedei a rak el medad. Te di omes er chelecha el sils er tir a irresponse. Mo er a ikel kora, a leko meklou a belkul el mer kid er chelecha el sils. Isei a kora mle soak el dulii. Ka bo, e ngii me a sales me ngera kora. Oi. Diak, ngak a mle dibus er a omekera heart er ngak a se er a kmal beskak sel, e siasing er a ikel blil a babii e ngak a dirrek el mle melengar, e brother, le ng ikel mera el, ikel up to date el blil a babii, state of the art. Oi, e se kmo ng ngar er ngii ikel experiment er a klou el mo mera el babii se. Ak kmal omes le ng kmal ungil, kmal, e kede sel metemall, e kemam di ousbech a rua 2x4 me a rua kerrekar me a bamboo. O, ng riid e, me, betok, ke moltoir. E le ak uaisei kid a ktel, ak mlo oker el uasei, sebechek el mechar a chimong, te uasei tia, tela el cheral, tela me ak diak. Te di kal, o. E le ak omes a, ngka el rubak tia el chad er a babii e mla tebedii a siasing el mei. Olek tia delal a ba, kumdasu e ng ngar er a ua tiang el mo er tia el hotel. Babii me a malk. O, babii me a malk. Ng ta el miliol me a tedobech a cheral sel blil a ureor. Me ngak, in fact, ak mo er a klukuk el mo omes er ngii le ng kmal kuk a mechas a nguk el di kudengei el uasei ng sebechel el uaisei. Me ng, a kumdasu e chelecha tia kid a kmal diak el make sense, ak mla melekoi er tirke el chad er a government me a minister el uasei, aika el kelel a babii ngera me kom melai el ngeseu er a Taiwan el mei. E chelecha kom omes kemam el $20, a kot el mle $30, e chelecha $20, ko sei aika ngera me kom olterau, ng diak kmal di free el di olengeseu, me kuk di so much omngar msa a bebil er a tirke el chad er a babii, el uasei msa, di olengeseu, me a lechub e mngai el mo klim el kluk, ng tela el, aika ngeseu er a Taiwan. Me ng ikel, ngera me kom ngeseu el mei olterau, e chelecha, kuchais. A kuchais el kemiu a rechad er a Belau. Ng ngar er ngii a kombalii, e chelecha, sel lsekum kede mechar el oba check, e ak lomechar a kelel a Meraeli. Ng ngar er ngii a se APP fund. Kom belkul a se tiang government fund, Taiwan fund, el doluches a check el mo er ngii. Me sei kid me ak mo meluches a babier er ngak el mo siraber el kirel tiang. Tiang kuk mla mei er chelechang e mla mo money making operation er aika el ngeseu er a Taiwan el kmal mei. El di free, me chelecha tirka te mo meruul, me chelecha tirka tiang mo break even a cost er tir me te return aika me di ka, te ulterekokl aika ngeseu. Te mekerang a lsekum ngeseu er a Taiwan el mei el ngeseu er tia el tekoi er a sers, a babii, e ngera me te kuk charge er ngii, me a bo domechar a babii er a Merikel, kede mechar $65, e a imong el ikel a babii. Me ng ikel, ng diak el make sense, me aike kid er chelechang a kirel el mo smechokl, le ng ka medengei el uasei a Merikel me a rua Siabal, a rechad er a sers a kot el klou a ngeseu er a kabelment er aika el beluu el mo er ngii. Kede medengei el uasei a Merikel a 2 el basent er a rechad er a Merikel a rechad er a sers. E mekelii a Merikel el rokir, e ngar er ngii a mo er a warehouse, e oltobed a ngeseu el mo er a beluulechad er a rolel a ngkal. Le ng kmal klou a ngeseu er a kabelment er a Merikel. El ngar er a rolel a babii, me a kelel, me a rolel olidiuul, me ng kmal uchul, me ng a sers er a Merikel a kmal klou a. E tirka el chad er a kabelment er a Belau a lodengei el uasei a sers a kmal klou a sel tekingem el mo er a rechad er a pension plan. A dirrek el tekingek el eko er kau. Kom chad er a babii, bo mrellii a list er a one, two, three, me te er a kabelment el oltirakl. Le lsekum te meruul aike tir e kemiu a di okikiulir. E ng mo kired a Farm Association el mo dmak, e dirrek el dictate er tia el government el uasei kemiu a abuse er a uasei, a keled a ngerechelid. Remember? A keled a ngerecheled el a te mla rullii el mo keled a domechar er tir. You know, uaisei. Me ng, a kumdasu e ng dirrek el interesting subject. Ng ngar er ngii a, ng diak kemam, ng ngar er ngii a di le ki mo rullii kemam a government el uasei, e te kuk mla remuul a regulation el meskemam me aki ngemuul er ngii er chelechang. Me aika el chelecha minister er kemam a kurrenges el kmo ng obengkel a president el merael el mo er a Dubai er a Friday. El mo mesaod tia el, se ng COP 26, COP 28. 28, o. Ng dirrek el di mtebetobed me ak dirrek el mla mo er ngii el uasei, a kumdasu e ng kired el mo kmu tirka el metekled el uasei, sel dongerachel a ureor me a beluu, e ng kired el kiei er sel basio. Kede medengei a trip me aika, ng di chelecha sel di ngar er a Zoom me aika, ngerang, kom choitii a beluu e mo. Kerrekeriil me te di ngar er a Merikel e me, just er kid e. Okay, ng diak. Kom sulang e kid a kmal di medechel a 10 el bung. Me ng ngar er ngii sel, kuk a ta el program e Mister Ngiraikelau, a kede kuk uasei lightning round. Me ak di mo saod er a 3 minutes er kid, diak, 2 and a half minutes er a chimo el chad. E merekong e ke ousbech er ngii el kmu ikel rokui el soam el mdasu me a tekingem, e kede bo merek e kuk mo round er a chad me ng di merek, me se ng di taut a ta a chimo el tekoi, ng eru el tekoi er a chelsel sei kid el taem. Me ng lebo te meskau e Mister Uludong me ng bo er sei kid e dorael el uasei. Diak, soak el mo mesa er a idung me ng ngar er ngii a kumdasu er ngii el soak. Me di mo mekedeb er ngii el mo lightning. Me a ulaol a mla mo er kau e. Ngak a tia el mlo merek el sandei, ng mla er ngii a simbung er a Australia el mle crucible. I see. El redil er a Australia el mle attempt el mo er a bechil. Te mle tia kora mle conspire el betok el chad el tir mle kmal klou el telemall el iris el mo er a kbungker. E mei er a Belau te arrest er ngii. Ngike el redil el mla Taiwan, ngar Taiwan. Mei er a Belau te arrest er ngii. Me kede mle receive er a information er a rechad er a Australia el ua louchais er kid el uasei a rebulis er kemiu a mla arrest, me a kuk kora mlo remurt er ngii. Chad er tia el blai a soad el oltobed a chais el mo er a rechad er a Belau. A dengerenger el chad el mla deloled e ng kired el mechisii el mo er a beluu el rolel. Dimlak el sebechek el nguu a chimo el government. Ak bo er a obis er a blil a bulis, e te di kmo er a uasei, ng diak sebecham el confirm, me ng diak sebecham el deny. Me ak mo er a obis er a vice president, e ng di sebechel el kongei el uasei ak mle arrest, e ng di diak sebechel el kmo ng mo er a. A kerrekeriil a diak sebechel el kongei er kid. Me ak mo diak a renguk e Ngiraikelau me ak mo dengua call er a ambassador er a Australia. Me ak mo sei, ngera me a lemedengereng el chad er a Australia a belumam. E kom melekedek er ngii, diak a ta er kemiu el ouchais, se ng kede kemam di ungil a ki melebed e ki mad, you know. Me te meskemam a dengua er a, me a email er tirke el kot el merreder er a government er a Australia, me a rebuik er tia el blai a oker a question, diak a chad el answer. Betoltoir er ngii el kede chad er a news e ng soad el mo medengei el uaseng. A klaumedengei er ngak a mirrael er a ngesus, er a elii. Oh, yeah, yeah. Engdi sel berrusek el uasei a Belau a ta er a klebesei el mo di ngii el mengedereder er ngii, a kmal blak, kede mla tomir. E te ngar er a ngar er ker e mengedereder er kid el uasei, oi, ng milkodir a chad el di lak mo ouchais. Becherei di longar a delongelir, becherei. Tiang, diak el mera el beluu, kid ng dictate er kid a rechad er a ikel uaisei. Ak kuk di kmo uaisei le ng teloi er a renguk el kilok mo smecher el osiik a rolel a Belau a mo independent. El chelecha el me merechorech, ng olterau, ng murder, e te di order er kid me diak douchais. Me kede di tia el di olengeng er kid e a rengereng er a tmuu el beluu a tuobed er a bitang. Ng ua de kora subhuman el kiei er tia el beluu a kuk ta merreder. Sei a lightning round. Ka bo Mister Ngiraikelau. Diak, ak kmal di soak el di lmuut el mo melekoi a ikel bla kdung. El uasei a rechad er a board a mle decide el uasei a udoud er a plan e ng ngar er a 22 million er chelechang. A sel lureach er a 18 million e aki mo stop el mo diak ki mo oltobed a benefits el mo er tirke el rokui el mesuub a benefit er chelechang el taem. Me ng ak di lmuut el di omeklatk er a rechad er a beluu. Me sei me bo momes er a resenators er kemiu, me a redelegates er kemiu, me a dirrek el president. E mo ouchais er tir el uasei, tia sel bo lemeterob, e ng a klengar er kemam a mo diak a. Me ng kirir a kabelment el omdasu. Le sel bo el reach er sei kid el number, e aki mo nguu a kabelment. Le tia klokl a kabelment. Me ng kabelment a mo decide el uasei te mekerang. Te mo continue el harau er a retirees, el mo uaia el harau er a rechad el oureor er a kabelment er a bek el temel. A lechub e ng kuk ngar er ngii a ngodech el uldesuir. E ua ikel bla ledu Joel er a ngka el mera el rirenges sel tilobed er a news el uasei ngka a dengerenger el redil. Mle soal el omekoad er a bechil ngii me a leko boyfriend er ngii a mlo dmak el kot omekoad er a bechil e merekong e chemiis. Ngike kid el cheldecheduch el mle er a Belau, e te arrest er ngii, e di mle sei kid el tilobed el uaseng te mla arrest er ngii e kora dimlak aikang, e kuk di tilobed er a news er a Moingal el uaseng ng mla merael el mei er a rechad er a Australia, me ng mla melekoi el mei er a Belau. Me ng mo kora rengud e Moses le kid a kede mlo kakoad el omdasu el uaseng kede mekerang e mo ileakl. E a bo mileakl el beluu e ng kirem el di kau el mengedereder er a rokui er a beluam. Engdi chelecha sel domes e ng kora diak el sal el uaisei kid a teletael e ng kuk ngar er ngii a rechad el kuk, ng diak kudengei el uaseng kuk ngar er ngii a tokubets el ngerechelir el sebechir el remuul a bebil er a tekoi, e a kuk rebebil a diak el sebechir. Sei kid a kuk kora di soak el uaisei. So, Mister Ngiraikelau, kau a msuk. Ng diak, ngar er ngii a tekoi el soak el mo kmo ke sumbeklii el tekoi el kumes ak mle dibus e mla er ngii a cheldecheduch er a buai er a tirka el teru el rubak a mla er ngii el kirel a tekoi er a otebedel a chais, a news, el ta er a mle dai er ngii a kmo se ng misinformation. A teletael er a otebedel a news el diak lemerang. Oi. Me ng mla er ngii a rechad er a ngodech el beluu el mla er ngii, me a rechad er a Merikel, me a rechad er a Belau, a rechad er a Merikel, me a rechad er a Belau. E a President Surangel Whipps a tilobed a tekingel el uasei, ng ngar er ngii a kmal cheleuid el news el chais me te di a Moses a rokui tiang el kirel a demal Surangel Senior el kemsil, se er a lemetemall el mei er a briefing. El uasei, kuk ultebedii a news el uasei, ng di mle accident, e dimlak a sodii el uasei ng milek er a accident, mle accident a ralm, mle accident. Me tia kid a uchul, me ak di mo bleketakl. Ngak a mlengedecheduch er a rechad el chedal a Surangel el mei er a Huiripil. E ak mo metik me te uluuchais el uasei ngkang a mle accident. Engdi te mle medakt el ouchais el uasei tia mle accident er a mlai, accident er a mlai, accident er a, accident er a. E ak mo ngar er a skuul el uasei tirkang a medakt el ouchais. Me ng sei a uchul me ak ultebedii a news, e ak mo se news, ak mo omes er ngii, e ng ouchais el uasei, mlo diak el sebecham el se ngka mle accident, ngera mle ultutelel a accident. Me sel lulekoi er ngii a president er a Surangel Whipps el uasei, ng ua le cheleuid el news, a diak lemerang. O, ng locha bai chetil sel news a demal, el tir a oltobed er a bechar, se tir a oltobed er ngii, me a uchul me se er a ltobed, e ng mesa rengrir a rechad er a news el oltobed. Me hale bo ouchais a Surangel el uasei, ka kuk meduch er a business me a siobai el ngar er a skuul, e ng di kuk sel bo el tekoi er a news, e ng kuk diak el sebechem, le ng diak lemerang tiang. Me ng a question a uasei ngera uchul me tobed a accident er a kmal metemall a Surangel. E ngak a mlo oldingel er ngka el rubak me ng ouchais er ngak el uasei ng mlo mla mle insure me aika me sa bechar se ng oltoir er ngii el accident. Me ngii a ousbech er a order el accident, le ng tilong accident, diak a ngodech. Oi, ng di tia se er a kuk e ng uriul er a news e ng di ngii a uluuchais er ngak, ng di a ulebal mei a uluuchais er ngak el uaisei, ng di me ngak el uluuchais er a sengkio. Me ng sel kuk ua rolel a chais me a news, ng locha kid a mo medengei el uasei, ng kuk ngar er ngii a klemedengei er a, me a rechad er a news me a rechad er a chais, el kirem el oltobed. Me a lsekum ng mlo diak el sebechel el mo uasei ng mle accident er a mlai, aika, e ng mlo se tirke kid el chad, e ki lototobedii, le ng klou a ultutelel a ua ngka el rubak, ngka mla speaker e president er a Senate, e chief el rubekul Belau, e mla governor, e ngar er a bab el chad, e a ngelekel a president a ua ngka el chad er chelechang, a sel bo lemetemall me aika el ngar er ngii, e ng kirir a rechad er a Belau el mo medengei. A ungil ureor a bo lemetemall, e ng kora ultutelel a chad er kid. E tia el democracy, tia el mimokl el government a ngar er ngii a techelled el mo medengei el uasei ngka el chad a ngar er ngii a kengkestel er a klengar er kau, e ngar er a obis er a buai, ngar er ngii a ngerechelel er a beluu me aika. Aika a mo medengelii. Me ng locha ua ngera a uldasu er a ta president a chetil a kora mekngit el chais er a demal me a lechub e ng bebil er ngii me aikang. Ng di kid mo medengei el uasei sel ngar er a obis er a buai, olab a ngerang, e ng kirir el mo medengei el uasei tia el mimokl el beluu, government, a kirir el mo ouchais a tekoi. Ak di soak el omeltii sei kid, me kemiu el orrenges a Surangel msbedii. O, a lsekum ng soal, e ki mo er a ere, e kursi le ng mo diak a sebeched el uaisei. Ia. Ak di nguu el loia sei kid e merekong. Ia. A uchei er a omolemolem e a TMC invite er ngii el mer tiang. Okay. Ua mesaul e kora idung e, ng di sei kid a program er kid er chelechang. Ak kmal mereng a sulel a Mister Ngiraikelau el mer tiang, kede kmal spend er a kmal ungil taem el klou el information el bla lenguu el share el mer kid me a re viewers er tia el program. Dirrek el di bo kumtechei er kid a rechad er a Kausisechakl. Me tirke el crew, tirke el ng diak a mesterir, ng diak el ngar er a TV, ng di tirka a behind the scene. E tirke a kmal klisichel tia el program me ng a uchul me ng sebeched el omes er ngii, mo tuobed el mo er a outside el eko er a living room er kau, me ng sebechem el omes er ngii. Ak di kmal di mo omtechei er tir, e mereng er a kmal ungil Thanksgiving Day el mei er kau, me a telungalek er kau. E ak lenguu e ng Family Day. Me aki dirrek el mo mereng er a kmal ungil Family Day el mei er kau me a telungalek er kau me a rebek el chad el rokui. Ng diak, me di kuuchais e Madre Ito el uasei a klukuk e ng dirrek el Memorial Day er a Melekeok. Oi. Te bo kldibel a rechad er a Melekeok e merekong e mo omes e tirke el chederir el mla mad er a irechar el mei. Kid a bo lomes e, osiu el taem e te mo oltobed a nguked el kirel a ikel, el ngii a olekull me a lechub e ng odesongel er a ikel kebliil er a Melekeok, el mlo mekedmokl el kuk a kot me a ongeru me a ongedei, me a ungil tekoi el ng melisiich er sel klebelau er kid me a mo medengelii a kotel me a beluad me tirke el kuk a mengull el mo er a rechad el mla mad. Me a ungil, e happy Memorial Day el mo me a di mei er tiang, e kom kmal mesaul el rokui, e mo kldmokl a bedengem, have a, enjoy a safe weekend. We'll see you next week. All right. Tia mei ka. Kom kmal mesulang.